Sabotas khaya nono hamsak di hinay sabotas khaya nono ani langma tong di hinay kowi bakhari wi hamsak na shabo ang nono kowi bakhari wi hamsago shapung hopung langma tong shangno nono kowi bakhari wi hamsago fiaba nangle tamo khlai no sak nangya nang asasi tong na musungya hingke tamni tongba anal jalari na bagide ani bakhano tektori na bagide ani mokoni muktui no yori na bagide Mungo shimichi angni ni logisong muskango khai angni mungsa gरै shawi maya angle nini bakhawa tamo wanshu kahamde na hamya fiaba angle nini bagi kaham no wanshu go kanade kaishakok angtini nono shrai ke shawi riwane please nono jabardast khaya ang thangsidi ani life ni anga sik bakhano tek to manai tongai manliya ang nono lama phunugo nang thangsidi Nini life ni marji khai tongo shidi